Nyob zoo ib tsoom phooj ywg tug dlawg na, ntawm no peb tuaj ua ntses no na, ntawm no tej dlej hlub dlhau lawm peb ces tu tsis zoo ntawm no peb tuam kav sw, peb yuav muab tuam kav sw ua dlej mus rau ib ce na cov phooj ywg na. Lawv saib, nyob nqos heev tshaj plaws. Muaj ntses tshaj plaws no na cov phooj ywg na. Me ntes puas laj ntau ntses lawm? No cov phooj ywg na, no tso nej saib. No peb tuaj ua ntses ntawm no. Tus dlej no na cov phooj ywg na. Dlej no, tus dlej no mas muaj ntses tshaj plaws na cov phooj ywg na. Tso nej saib. Ntawm no, ntawm no phooj ywg, peb tus tij laug no tab tom ua ntses na. Puas tau ntses li thiab? Nyuam qhuav pib tau npaum ko ntawd no. Nyuam muaj kawg no, tau tib tug ntses, ntses dab thiab no yom, luj kawg thiab tiag. Tso nej saib no na cov phooj ywg na. No, tus dej uas peb cais los pem no los na, peb los saib ntawm no, lawv kuv tso nej saib no, peb saib ntawm li no, ntawm qhov no mus no txog ntsa, ntsa na, nws dej luj ntawd na. Ntawm no ntawm li no na cov phooj ywg na, ib pliag kuv mam tso nej saib. No na, muaj ntses kawg no. No na cov phooj ywg na, ntawm no kuv tso nej saib no, ntawm no na, ntawm no dej tsis tu li ces peb yuav muab tus kav sw no tua dej li ntawm no, ntawm no mus no ntsa na. Ub, ntses, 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 ntses sav. Ub, ntses na cov phooj ywg na. No kuv pom ib tug ntses lawm os. Pom nws tuaj ib pliag ntawm qhov no. Kuv pom nws tuaj txog ib pliag ntawm qhov no nws nkaum kiag rov qab lawm. Ub, tau lawm tiag. Tau ib tug ntses lawm na. Tab sis mas ib txhais tes xwb ntshe tsis tau. Li tso nej saib ntawm no, tab sis mas muab tsis tau a. Ob, ntes tau lawm tab sis mas txhob txhob luag. Pab leej tshw, ib tug nyob pem no tias. Ntsab tus no, ntsab tus ntawm no mus, ntawm kuv txiv tig tuaj no. Ub, ib tug no hab tias. Ub, coob kawg tiag. Ub, tau, phooj ywg, tus tij laug no nws tua tau ib tug ntawm no tso nej saib no. Ib tug haj tseem nyob ntawm kuv txhais tes no na. No tab sis mas ntshe tso ntshe yuav nplam kiag xwb. Nws npliag tshaj plaws li. Nyob ntawm no, no ne, no ne. Dim lawm, dim lawm na. Ib pliag mam tso nej saib. Ub, ntses coob tshaj plaws li. No kuv tso nej xauj, txuj kav sw uas peb tuam dej mus ntawm no, mus ntawm no, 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 tam sim no tab tom tuam ib txoj no, peb tab tom tuam ib txuj ntawm no thiab no na cov phooj ywg na. Tso nej saib ntawm no. Ub, neb tuam kav ntses ple ntses dlhau ntsaag a. Ua dlhau ntsaag muaj ntsaag sab yog. No peb tuam kiag ob txuj kav sw li. Ub, muab tuam no dej hlub tshaj plaws li. No na, peb muab tuam los ntawm no, hlub kawg nkaus li. Tuam lawv sab tom ntso no hlub tshaj plaws na. No peb yuav cais peb saib cov no na cov phooj ywg na. Kuv tso nej saib no, peb yuav saib cov ntawm no na, peb cais tas ntawm no, peb muab tej faib mus rau sab tom no lawm na. No mas thiaj yau quav zog li os. Ib pliag mas yeej pom ntses xwb na cov phooj ywg na.